Дорогие друзья, разрешите представить главных организаторов первенства Республики Бурятия по вольной борьбе среди юношей, посвящённый 50-летию муниципального учреждения дополнительного образования номер 7 имени Валерия Сергеева. Является муниципальное учреждение дополнительного образования номер 7 имени Валерия Сергеева. Директор, мастер спорта международного класса Донцов Александр Лхаможапов. Его дружная команда, все тренеры, поэтому выражаю искреннюю благодарность за хорошую организацию турнира. Первенство Республики среди юношей Желаем вам успехов в дальнейшей деятельности СОР 7. Поздравляю с 50-летним юбилеем. С отношением пользоваться. Также поддержку финансовую, спонсорскую помощь оказали в проведении первенства Республики Бурятия Федерация спортивных борьбы Республики Бурятия, президент Чимит Валерьевич Даржанимаев. Бурят ТВ, генеральный директор Виталий Григорьевич Раднаев. Общество с ограниченной ответственностью «Школьное питание», руководитель, организатор спорта по вольной борьбе Мунку Базарович Тотанов. ООО «Регул», руководитель Михаил Иннокентьевич. 22:00, счёт после первого периода 3:0 в пользу 20-го. Индивидуальный предприниматель Николай Доржиевич Сугадаев. Мастер спорта международного класса Борис Анатольевич Назаров. Мастер спорта СССР, многократный призёр чемпионата России Аюр Батуевич Цырендоржиев. Спортивная школа номер 7 имени Валерия Сергеева. Директор Донцов Лхаможапов. Второй период. Соглашение по Второй период. Последние 10 секунд.